Izophuma injani, kodwa masizame yona. Okay. Yhu, yhu, asoze kaloku. Ha-a, ha-a, ayoyam tu tu tu. Ayoyam tu ke le, ayoyam. Okanye yona iza kufanela, mandiyizame kuwe ndibone uba iza kufanela na. Ingathi iyakufanela wena. Hayi, iyakufanela sana. Ngoba ithambisa apha kuwe. Ikufanela tu watsho. Ikufanela tu, ikufanela kakhulu. Ifana nawe twatse, iyakufanela kakhulu. Eyi, hayi sana sam, namhlanje isiXhosa sindixakile. Andiyazi uba ndise ndaxakeka, uyeva? Ndise ndaxakeka, andazi uba mandide ndithini. Okay, ndiyifake ndithi shuphi eceleni, shuphi eceleni, shuphi ezantsi, shuphi ezantsi, ndichokoze, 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 ndithi shuphu ngasentla, ndithi shuphu nasezantsi, ndithi ndinyiphe lo mlomo wonke, ndinyiphe lo mlomo wonke. Yho, hayi sana, iyakufanela wena. Noba ungayinyiphela umlomo wakho wonke, isakufanela. Awufani nam. Mna ha-a, bendiphika sana isithi ayo yakho, neva. Mandikwesule ke ngoku, iyakufanela kakhulu wena le, ibhetele kuwe kunale yokuqala. Mna kungcono le yokuqala kunale yesibini. Mandikwesule umlomo wakho ke ngoku, kwesule, kwesule, ndithi close esiphezulu, ndithi close ezantsi, ndikwesule, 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 ndikwesule. Just wipe it off. Okay, I'm done wiping it off. Now it's time to move on to lipstick number 3. Which one is it? Maybe I should start with you. Yala, iyashayina le. Qha icace kakuhle xa ndisondeza apha kuwe, iyashayina, kodwa inezinto ezilayitayo ezidanyazayo. Mandiqale ndiyifake kuwe phambi uba ndiyizise kum, ngoba hayi sana. Okay, ndikufakile ne, ndakufaka apha kum ngaphezulu, ndiyifake nasezantsi, ndiyifake nasezantsi, ndiyifake ndize. Usemhle ntombi, ndingathi zikufanela zonke wena ezi lipstick. Hayi sana, ziyakufanela. Okay, ndithi ndikufake kanje, ndithi nasezantsi, ndinyiphele, ndinyiphele kwandawo, ndinyiphele kwandawo, ndinyiphele kwandawo. Mandizame uyifaka kum ke, I wonder uba izandifanela na. Okay. Hayi ngeke, ingathi zifanela wena wedwa zonke ezi lipstick, azindifaneli mna, andisokoze, andicingi tututwa, asoze kaloku. Yhu, okay, ndiyayisula ngoku ngoba andinoyifaka. Yiza nawe ndikwesule kwakhona, sizawufaka enye elandelayo. Yeyiphi esizayifaka ngoku elandelayo? Andiyazi. Yiza ndikwesule. Okay, mandisule ngendawo ecocekileyo. Okay, ndikwesule ne, ndikwesule, ndikwesule. Mna azindifaneli tu zonke, ndikuxelele, zifanela wena wedwa. Andiyazi uba kutheni, kutheni zizofanela wena, kutheni ngathi zifanela wena wedwa nje. Hayi sana, mna azifuni tu ukundifanela. Okay, ngoku sizawufaka le landelayo. Yeyiphi elandelayo? Okay, masizame le. Zasoloko zikufanela wena, akho nenye ngathi ayikufaneli. Lena ayiqhamanga kakhulu kwaye ifake kakuhle nje emlonyeni wam. Nakuwe nje ifake kakuhle, ayiqhamanga. Into esiqhame kakhulu zize ziphume like ziphume.